それで次だ。はい、どうも、初音読みにかかります。地球上のすべての生きとし生きるものの嫌われ者、キマイマン37と申します。よろしくお願いいたします。というわけでして、今回ですね、お送りさせていただきますタイトルこちら、Life is Strange というわけでして、今回でね、動画の数的に言うと40本目ということで、今回も頑張って楽しくプレイの方をさせていただきたいなと思います。で、自分ですね、ゲームの腕前がめちゃくちゃドヘタなのに理解力もないので、奇跡的にもね、こちらの動画をご視聴くださっている方の中で、そのせいで非常にね、ご気分の方を悪くされてしまうこともおられるかと思うのですが、そこはどうか、長い目でね、ご容赦いただけたら幸いかなと思います。いずれにせよ、ドヘタはドヘタなりに一生懸命頑張ってご視聴くださっている方に、少しでも楽しいな、面白いなと思っていただけるようにね、頑張ってやらせていただきたいなと思いますので、どうかよろしくお願いいたします。で、ごめんなさいね、すいませんね、ごめんなさい。で、Life is Strange ですね、やらせていただくときは、毎回ノーマイクでね、やらせていただいておりますので、今回もノーマイクでやらせていただきたいなと思います。また、終わりしないにですね、ご挨拶の方をさせていただきたいなと思いますので、何卒ご理解、ご了承のほどよろしくお願いいたします。で、ですね、続きの方をね、やらせていただく前に、2つほど、ちょっとお断りね、させていただきたいことがありまして、で、まず1つ目。ですね、ライフ・イズ・ストレンジですね、アドベンチャーっていうジャンルのゲーム作品になりますので、選択肢の類がね、毎回劇中で出てくるんですね。で、大概の選択肢はそうでもないんですけど、一定のね、選択肢だと、いわゆるその理解力をね、求められる局面がままありまして、で、冒頭のちょっと触れたんですけど、自分ですね、本当に理解力がないので、そういう時に備えてね、攻略サイトを片手に毎回プレイの方をさせていただいているっていうのがまず一つで、二つ目がですね、このライフ・イズ・ストレンジですね、ほぼね、多分毎回だと思うんですけど、著作権のかかった曲が BGM っていう形でもってね、使用されてると。で、そういった曲をね、動画の中に入れてしまうと、ちょっとまずいっていうか、めんどくさいのことになりますので、毎回 BGM の音量だけをゼロにしてプレイさせていただいているっていうことですね。キャラクターのセリフであるとか、あと効果音のタグをちゃんと鳴るようにはなってるんですけども、BGM の音量だけをゼロにしてプレイさせていただいているっていうことを、お言葉にね、させていただきたいなと思います。で、今回やっていくお話が、エピソード5変更の続きっていうことで、前回ね、非常に悲しい展開にはなってしまったんですが、マックスがね、犯人のジェファソンによって、とどめを刺されようとしているときに、デイビッドさんが、間一髪で、ね、助けに来てもらったんですね。で、なんとか、窮地を出して、ジェファソンを、拘束することができたんですが、クロエさんがね、ジェファソンによって殺されたっていうことを告げた後に、デイビッドさんがね、持ってた拳銃でもってジェファソンに、とどめを刺して撃ち殺したというようなね、非常に悲しい展開になってしまったということで、で、前回ね、それでキリが良さそうだということで、終了させていただきました。なので今回はその続きっていう形でもってね、やらせていただきたいなと思います。もしよろしければ最後の最後まで、お付き合いくださいまして、よろしくお願いいたします。ではまた後ほど、スイスイ、バイバイ。Hold tight, David. I'm going to fix everything. My God. What do I tell Joyce? What? Freedom. Holy shit.This storm is real. I need to find Warren. Yes! Warren, can you hear me? Never mind. Listen, do you have that photo you took last night in the parking lot? Yeah, but why? It wasn't that great a shot. Yes, it is, and I want it. Where are you?
at the Two Whales Diner. Pretty much trapped in here with Joyce thanks to this Armageddon weather. I'm expecting the ocean to turn red. I'm on my way. Come on, that's crazy. You can barely walk on the sidewalk outside. Seriously, Max, stay wherever you are. I don't think the storm's getting smaller. I'm kinda scared. That's okay. Me too. But it's not over yet, Warren. So hold on. That our culture of sin and entitlement would lead to God striking us down. And I'm the one trapped in this fucking radio station. Somebody get me the hell out of here now! Now, goddammit, how do I pay all those taxes? You have one new message. Message received yesterday at 9 p.m. Max, it's Nathan. I just wanted to say, I'm sorry. I didn't want to hurt Kate or Rachel or I didn't want to hurt anybody. Everybody used me. Mr. Jefferson is coming for me now. All this shit will be over soon. Watch out, Max. He wants to hurt you next. I'm sorry. Trapped. I have to help everybody I can. Thanks, kid. Are you okay? Once I get the hell out of here. I was trapped here because I got stuck in this shithole delivering logs after the railroad was closed down. You better go now. And I ain't never coming back here. You need a lift? No, thanks. I have to find a friend. You go, girl. You go. Missed something. I better rewind. Not Evan. I have to stop him from getting hurt. It's all over now.
Heaven, didn't you see that tornado? Get the hell out of here! Max, there's no way I can pass up these images. Just look at it! You can't take a picture when you're dead. Now move your ass. Okay, if you insist. Whoa, Max! You do know things. I'm such an idiot. Only if you don't find a safe spot until it's closed over, okay? Now I better listen to the real everyday hero. Come with me. I have to help somebody else first. Alyssa needs help again. Think about all those children out there. How can I get out of here? If we can make it out of this, Chloe. Don't fail me, Fusebox. Please, please, please.
dead. Electrocuted. I want to help that fisherman, but he's in shock and he might not hear me. I want to help that fisherman, but he's in shock and he might not hear me. Damn. I'm stuck here unless I put out this fire first. To get out of here right now. I need to breathe. I need Eric. No more storms. You should get out of here. The whole town is dying. Okay. I better hurry to the diner over there. I need Warren's photo. This makes me so sad. Thank you.
わけでして、今回ですね、まあ、機嫌もいいのかわかりませんけど、ちょうど、ね、あの時間もいい感じなので、この辺で終了させていただきたいと思います。ここまでご視聴いただきまして、誠にありがとうございました。そして、ここまでお付き合いくださいまして、お疲れ様でした。ありがとうございました。いやー、街がね、どえらいことになってまして、ね、やっぱりね、竜巻がすごいね、もう状態になってるんで、もう街のあちこちが壊滅状態になってるっていう、ひどい状態になってますね。あの竜巻って何なんですかね、本当に。マッチの、その時間をこう、巻き戻す能力と、やっぱあれなんですかね、何らかの因果関係があるのか。でなければね、象徴的にね、あの竜巻が要所要所で描かれるっていうことはないと思うので、まあ、おそらく何らかの因果関係はあるんだろうけども、初見にね、プレイさせていただいてるんで、ごめんなさい。どういったね、展開になっていくのか、非常にね、楽しみだし、本当ね、ちょっとよくわかんないんでね、どういう展開か。なのでそういうところがあってね、非常にこれからのね、次の展開がどういうふうになるのか、しつこいようなんですが、非常に楽しみだなと思いますね。はい。で、次ですね、これ以外のシリーズ動画ですね、いくつか出させていただいてまして、あとは不定期なんですが、ニコ生 YouTube、Twitch 等でブロードキャスト配信させていただいております。で、ブロードキャスト配信させていただくにせよ、今回のね、動画アップさせていただくにせよ、金沢の事前に自分がやらせていただいております、Twitter 等でブロードキャストさせていただいております。毎回動画説明なんですね、自分がやらせていただいております。各種 SNS に見られるリンクって形で持って、貼らせていただいております。沖縄方面も気になりましたら、いかがですので、もしよろしければぜひ、そちらの方もチェックされてみてください。よろしくお願いいたします。で、今回ですね、奇跡的にも、こちらの動画をご視聴くださった方の中で、自分みたいなのもいいなと思っていただけたら、いかがですので、チャンネル登録、あとは動画の高評価等をぜひよろしくお願いいたします。というわけでして、今回、小小生キメマン30名がお送りさせていただきました。Life is Strange。動画の数的に見て40本ですね。これで終了させていただきたいなと思います。で、自分ですね、こういったシリーズ動画ですね、出させていただくときは、毎回2本ずつ出させていただいておりますので、次回は41本目、あるいは42本目ということで、よろしくお願いいたします。改めまして、ここまでご視聴いただきまして、誠にありがとうございました。そして、ここまでお付き合いくださいまして、お疲れ様でした。ありがとうございました。また次回、あるいは別の動画にて、皆さんのお会いできることを楽しみに、今回はこの辺で失礼させていただきます。ありがとうございました。バイバイ。